Шаҟа ԥсҭазаара, шаҟа ҭоурых, шаҟа хаҿсахьа лаша гәылаҵәахозеи ииасхьоу аамҭа. Дара зны-зынла гәалашәараны, ҳәамҭаны ҳара ҳҟынӡа иааӡоит, урҭ ирыцу ахҭысқәа ҿыҭыбжьны, гәҭахәыцраны иҳаҳауеит, зны-зынла аԥшатлакә еиԥш иаҳхалоит. Шаҟа гәаҟра, шаҟа хьаа, шаҟа цәыӡрылоузеи дара! Аха ҳаԥсҭазаара ҵакы арҭоит, ҳдырхәыцуеит, зны-зынлагьы ҳгәы шьҭырхуеит, ицәырган ҳазхәаԥшыша, ҳзызхәыцша, ҳаззыӡырҩыша ахаҿсахьақәеи ахҭысқәеи ҳарҭоит. Исгәалашәоит, 80-тәи ашықәсқәа шәара шәеидтәалан, бара, Алина Ачԥҳа, Уасил Аҩӡба, Зураб Џьапуа, Наира Себекиаԥҳа, Ира Цыгәба, Ҷалариа Гена, Гәажәԥҳа Фатима, шәара даара шәеиҵагылан шәыҟан. Ауниверситет ҳаналга ашьҭахь, убри ашықәсан акультура аминистрраҿы иаадыртит аҟәша ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа. Убра напхгаҩыс дарҭеит Екатерина Бебиа. Лара данарҭа аҽныҵәҟьа ҳара, Алина Ачбеи саргьы убрахь ҳалгеит. Абри Аԥсны ахы-аҵыхәа зегьы убасҟан еизаҳгон абри ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа, нас 40 шықәса Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа ахыҵра, Очамчыра араион Ԥақәашь ақыҭан еизганы иҟаҳҵеит, Гәдоуҭа араион, Гәдоуҭа ақалақь аҿы абарҭ аветеранцәа иҟаз зегьы алархәны убри аиԥылара, исгәалашәоит, Ԥақәашь ақыҭан усҟан бара ажәеинраала баԥхьон. Уи ашьҭахьгьы бара ҳаԥсуа абри ахьыԥшымтә қәԥараҿы хаҵак илымшоз былшеит, ирацәаӡаны, быззымдыруа аӡә дауп ҳәагьы сыҟам. Иахьа еиқәыршәаны ишәымоу амузеигьы бџьабаа рацәаны иалоуп, анацәа иҭахаз рҭаацәа ирацәаны брацәажәахьеит. Убарҭқәа зегьы иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿы абри былшаз зегьы иабанӡанабго? Иҟалап аӡәы ихала акгьы изыҟамҵозар, ҳарҭ еснагь ҳаицын абри, аха абри амузеи аҟаҵара шыҟалаз, абри усҟан сара аминистрраҿынтә сыҩит ашәҟәҭыжьырҭа «Алашара» ашҟа редакторс. Убра Таиф Аџьба, Заур Быҭәба, Басариа Вова уадак аҿы ҳаицтәан, даара убасҟантәи иҟаз аԥсҭазаара, убри хынҳәуеит ҳәагьы сыҟам, аха аԥсуаа рпату еиқәҵара, реизыҟазаара убри ахыбраҿы избаз даара акыр иснырит. Абра алафҳәара былан ирацәаны, урҭ алаф рылыбхуазу? Урҭ ааи, Вова цәгьала даамысҭашәа ҿиҭӡом, аха Таиф Аџьба убри убасҟак дҭынчын, убрысҟак алаф илан. Иара абри данааилакгьы усҟан 5 минуҭқәа агхаргьы ҟалаӡомызт. Абри аберет бзиа ибон, иара аберет ихан. Данааилакгьы ус аҟаиҵон, егьи инықәиҵон, нас абри аманка қашь даара бзиа ибон. Абри иқәуп, аӡәыр сазҵаауазар, нас убри лафқәак ацҵаны иҳәон абри ииҳәаз зегьы. Сара схаҭыԥан аберет ықәуп ҳәа. Сара сусқәа назыгӡеит ҳәа. Изхысҳәаауа, амузеи убра сшыҟаз, Гәдоуҭа араион аҿы 30 шықәса инеиҳаны акультура ҟәша дахагылан Владимир Сафарбеи-иԥа, Инал-иԥа. Убри 37-тәи ашықәсқәа ҭаацәала иаб ишьҭра, иан лышьҭра зегьы ықәнаххьан. Иара дыхәҷын, даанхеит азы, убри убасҟак дахгәаҟуан абра музеик аҟаҵара, араион анапхгара иҭон Константин Константин-иԥа Озган. Еицәажәан, иара дыҩышьҭит са сҿы. Усҟан улафахәқәа 150, 180 мааҭ ракәын иҟаз. Убри убас исыдыргылеит, аулафахәгьы иацҳҵоит абри амузеи еиҿкааразы быҩыз ҳәа. Ну, сара ацара-аарагьы, аҭаацәарагьы салан, ус иалсхит, насгьы абри аԥшаарақәа, аныҟәарақәа еснагь бзиа избон. Сааит абрахь, убри ашықәсан Кьараз 70 шықәса ахыҵуан. Абри Гәдоуҭа араион аҿы Кьараз алахәылацәа иаанхаз еиҳараӡак ашәҟәы иҭазгалеит. Ирымсхит абарҭ ирымақәаз, амузеи ҟаҳҵоит анаҳҳәа, иаргьы администрациа ахьӡала дсыцын, иҳазҭаз рацәаӡан. Дыҟан Ладариа Ҳаџьараҭ ҳәа Бӷархықә ақыҭан. Убри иеиԥш абри ахҭысқәа игәалашәоз, абарҭ еизарақәа рҿы иҟаз, убарҭ рызегьы абри ашәҟәы ашҟа иҩаганы иҟаз, убасҟангьы абыржәы аԥсуаа анахь-арахь ишеихо еиԥш, абри Лакоба иҿгьы иҟан зҽызшоз анахь-арахь, аха аинраалашьа иамаз. убарҭ, ҳарҭ ари ибаӡомызт, ари иҟало акгьы, аха убри убасҟак ахьы икьыԥхьзар убарҭ иҳәамҭақәа, нас иара Нестор иҳәамҭақәа. Нестор ихҭысқәа, Ладариа иҳәамҭақәа. Нас ишәгәалашәозар, Џьон Смыр ҳәа дыҟан, абри иабгьы убри зегьы идыруан. Убри убасҟак анҵамҭақәак имоуп, еиҳараӡак саирԥхьахьан. Нестор Лакоба идҳәалои, нас ажәлар реихара, абри мчыс иаиуз реидкылара. Шаҟа интерес амаз, убри убасҟак дахгәаҟуан. Убри иаб иареи рҭоурых газеҭгьы ианиҵеит иара. Уи хәҭақәак аниҵеит, амузеигьы, аха иимкьыԥхьацыз иаҳагьы ирацәаӡан. Иара иман 1000 инеиҳаны асахьақәа еизганы. Абри ихимаз ахьӡқәа ажәлақәа аҵаҩӡамызт. Ус иасҳәеит, иаҵабу, абри иаҵоуми, абри зегь ҿырҳәала издыруеит, аха шьҭа уи здыруада, убасҟак сгәы сыхьуан. Нестор Лакоба ипатреҭқәа, исахьақәа аҭоурых аҿы иҟамзгьы рацәаны иман иара убри цәгьала изхысҳәаауа, Џьырхәа қыҭан, абра афотосахьақәагьы сымоуп, 37-тәи ашықәс иацәынханы зҭаацәа аанхаз рҭаацәа еизганы, абри 1000-ҩык ауаа инарзынаԥшуа абри ашықәсан еизызгеит убра, абри еиԥылара ыҟан. 1000-ҩык? 1000-ҩык абри араион аҿынтә, абри хәышҭаара ацыԥхьаӡа, абри 37-тәи ашықәс Гәдоуҭа иалаӡыз ахшара змамзгьы рацәан. Аха абарҭ иаанханы рҭаацәа рҿынтә ираҳақәаз, иаҳҳәап, абри Виктор Кәыкәба иԥҳа, иԥшәмаԥҳәысгьы лыԥсы ҭан, Зина Мамацова, абарҭ ирҳәоз жәбар убасҟан, убарҭ убасҟак еидкыланы ашәҟәқәа рыман, убасҟак сгәы сыхьуеит, дара уажәы ааигәа рыԥсҭазаара иалҵит, убасҟан сара. Иԥҳа дыҟаӡами? Иԥҳагьы лыԥсҭазаара далҵит, руадара инырҭиуаз рҩымҭақәагьы иалрымхӡеит, аха иԥҳа ашәҟәы еиқәыршәаны илыман. Иара Кәыкәба иԥҳәысгьы дҭакын, убри лҭакраҿы, убра џьаргьы кьыԥхьаҿы исымбаӡацт, убра реиқәшәара, убри сара дысзаԥхьахьан, аха ус лҳәахьан, нас сара ишәысҭоит. Инҭыргоз Сариа заҵәык дырбаӡомызт, Чалмаз иԥҳәыс лара, Лакәараагьы рҭаҳәсақәа, аха абри абарҭ иаҳа игәаҟуан абри лара Сариа лзаҳа. Лара фышықәса рышьҭахь лара доурышьҭит, аха лхы дахәо краамҭа дыҟаӡамызт. Уаҳагьы лыԥҳагьы ԥсҭазаара лхы иаламҭаӡеит. Абра убасҟак рыцҳароуп, иҷкәын заҵәгьы, иара иҷкәын заҵәгьы Тҟәарчал дыҟан, нас машәырла иԥсҭазаара далҵуеит, уагьы ашәа рку. Иҭарҳәон абра Гьаргь Сабо ҳәа, Нестор Лакоба ахьчаҩыс имаз, Хәаԥ ақыҭан инхоз, уи ифотосахьақәа жәбар, аԥсуа хаҵа иԥшӡара, иҩнгьы гылан, абыржәы ааигәа игәасымҭаӡацт, уа ауарҳалқәа ишынхоз жәбар, иара данӡхырҵәа абри иаб иашьа иԥҳа Галина Сабуа ҳәа дыҟан, лара лыҷкәынцәагьы абыржәы аибашьраан лыҷкәын Мираб захьӡыз Анқәаб дҭахеит иара, аха абри лыԥсы ахьынӡаҭаз, абри лашьа иҭоурыхқәа лгәыдкыланы дықәын, лара лыԥҳацәа абри ҳмузеи иарҭеит убарҭ ифотосахьақәа, 35-ҟа асалам шәҟәқәа иааишьҭуаз убри ашықәс. Иара деиқәхеит 52 шықәса рзы, Сибра дыҟан иара, убрантә ашәҟәы роуит, иара арԥҳа ачымазара дагеит. Нас убра дахжыз ԥшааны, лара абри иаҳәшьа дцаны, ибаҩқәа ааганы, абра 84-тәи ашықәсқәа раан Хәаԥ ақыҭа иалҭеит лара абри анышә. Изхысҳәаауа, абри аҭоурых уаналанагалакгьы. Убарҭ рҟынтәи аҳәсақәа, Дара зегьы, абыржә иаҳҳәап, сара слыцәцәажәон, Семерџьиева иԥҳа, абри аҳақьым иԥҳа, ҵыԥх дааны дыҟан, лара Аҟәа ақалақь аҿы дыҟан. Сара уамашәа избеит уи илымоу афотосахьақәеи. Лара дыхәҷын, иԥҳа лыԥҳа имоҭа лоуп абри уажәшьҭа, усуми? Лара Қарҭ дырган драаӡеит, лара усҟан ара дыршьыр ҳәа дшәан, лыжәлала дҟарҵеит. Лара Заур Аҩӡба ҳәа аректор иԥҳәыс лакәын лара убри. Исзеиҭалҳәон убри, исгәалашәоит ашкол ашҟа саныргоз, сыжәлаҵәҟьа сымҳәаратәы абри убасҟак сашьҭарцылон, иахьагьы исхашҭӡом сан лылақәа ҵәҵәыуа саноулышьҭуаз, лҳәеит. Сара абри, ну, уажәы аполитика аҽеиҭанакт, иара иаразнак иҳәеит уа даныныҩнала, ихы ихьчар иҭахызҭгьы, зегьы Бериа ишиаҳауаз, ари дшьуп, ахәшә ирҭеит ҳәа иҳәеит. Сааҭқәак рышьҭахь иаргьы дыршьит уа. Убри аҟынтә лара ус салҳәеит, лара абри Убарҭ аҳәсақәа иаанхаз рызегь рыҳәсақәа, абри хәыҷык иҭынчхо ианалага инеиқәшәозгьы, абри рашьҭахьҟа аӡә дгылазшәа ргәы иабон, агәрагара зынӡа ирцәыӡхьан, избанзар, изҭииз зегьы дара ирыдтәалақәаз роуп. Амни Кәыкәба иԥҳәыс ус салҳәеит, Ригвава ижәлан лҳәеит. Виктор уахгьы-ҽынгьы дааигон, фатә бзиас иибоз Кәыкәба изыҟасҵон лҳәеит. Абри ашә ианааса итапанча кны данааҩнала, иҟалаз азныказ исзымдырӡеит лҳәеит. Ҳаӡӷаб ахәыҷбаҳчаҿы дыҟан, аҷкәын аҩны дсыман лҳәеит. Асахҭан палта ишәын иара иманы лҳәеит абри Виктор. Амни сахҭан палта ихихын лҳәеит, ари сара истәуп ҳәа иҳәеит лҳәеит. Лакоба иуиҭаз атапанчагьы убригьы ааимихт лҳәеит. Сшыҳәҳәоз, амардуан шысгаз лҳәеит, уаҳа акгьы сгәалашәаӡом, акызаҵәык ииҳәаз, ахәыҷы дыԥхабмыршҭын ҳәа. Ҳауацәагьы, ҳҩызцәагьы, ҳақәлацәагьы ишәаны аӡәгьы ҳааигәара иааиӡом лҳәеит. Иахашәҵо убри сара слацәажәон 87-тәи ашықәсқәа раан. Убасҟангьы абни илыцхрааз ижәла саламҳәаӡеит, но ашәҟәы инысҵаразы сшәыҳәоит сҳәан, мамоу лҳәеит, иахьа иҷкәынцәа ыҟоуп, уаҵә ҽакы аамҭак ҟалар лҳәеит, убри акы дақәшәар ҳәа, иара даԥсыуаӡам лҳәеит, абри хымш аӡы ҳамамызт, иаҳфо ҳамамызт лҳәеит, ашәаԥхьы иларгыланы дцон лҳәеит, абри ацха агәазы дааны лҳәеит, убри ила ҳаԥсы еиқәхеит ҳәа. Ну, нас абни ашәҟәы исымоу аҿы убри ихьӡи ижәлеи иануп лҳәеит, лара лара убри илыҩуаз зегьы ҳа ҳҿынӡа имааиӡеит, лара лыԥсҭазаара даналҵ, ауадақәа рҭиит. Аԥсуаа ҳлахьынҵа бахьагәылаз иалыбкаазеи? Иаҳҟазшьаны, иаҳҟазшьаны. Зегь реиҳа абри аԥсуа иара мҳаџьырра инаркны ҳахәаԥшуазар, абри узмырцәо, узырҵәыуо, иуқәыӷәӷәо ашьыцреи амали. Абри аиашьа диҭиуаны ижәбахьама милаҭк рҿы? Абра абас иҟан. Аԥасатәи аамҭагьы, арахь ҳанаас, 37-тәи ашықәс абри шәахәаԥш, Большой террор Абхазиа ҳәа ақарҭа иҭыҵыз. Убри санаԥхьа, хымш сызныҟәаӡом, шәазхәыц, иреиӷьӡаз ҳаинтеллигенциа изҭиз дара, абри умак имхәацоз, аԥара рҳара иашьҭаз, ааҵәак ачашыла ҳәа изҭиз дыҟоуп. Но шәазхәыц, абри аамҭа еиҭахынҳәуеит рымҳәои, убас аԥсуаа ҳхәыцуанаҵы, аҭоурыхала ишԥаҟоу, абар аҳәынҭқарра шьақәҳаргылоит ҳәа кәаԥқәак шҳагу, ҳара-ҳара ҳлеилаланы, ма ҳаибашьуеит, ма ҳаибарӡуеит, ма аӡәи-аӡәи ҳақәгыланы ҳаимызхуа дҟамло абас ҟалоит. Гәыца, ус иреиӷьқәаз алхны ианыршьоз усҟантәи мацара аамҭазы акәӡамызт, иахьатәи ҳаибашьраҿгьы иаарышьҭыз иреиӷьқәаз алхны рашьҭахьала иреиӷьны иршьны. Уигьы ирацәаҩны бара урҭгьы. Убарҭ, исҳәар исҭаху убри изкны абри аибашьра азыҳәа, ԥшьҩык ҳаибашьцәа, абарҭ, ну, Аԥсны иалҵны иҟаз абра ианарҭах ашьақәа абра ианеизызгоз, аҭаацәа ирымҳәогьы акы, рыхьӡқәа сҳәар сҭахӡам, аҭаацәа ирымҳәогьы акы ыҟоуп, ак шырдыруагьы, џьара-џьара иаартны иахьырҳәогьы ыҟоуп, аха уи ахааназы сара иахыскьыԥхьо ианысҵаӡом, аха архив аҿы иаансыжьуеит дара ирҳәоз, уи сара срықәшаҳаҭны, уажә епизодк шәзаазгар сҭахуп, абри Сергеи Платон-иԥа Дбар, ҳамузеи зыхьӡахо, даара иаамсҭашәаз, згәы ҭбааз, ицқьаз, ахаан амал азы ихәыцуаз уаҩӡамызт. Аибашьра анеилга ашьҭахь лассы-лассы даҳҭаауан ҳара амузеи аҿы. Абри зны убас сеиҳәеит иара, иара дычмазаҩхо далагеит лассы-лассы, саб иашьа Адол Џьыкырба ҳәа дыҟан, иареи иареи ахәышәтәырҭаҿы еицҭан. Убас сеиҳәеит, абри иааҟалоз зегьы ҳара ҳауп изырҿио, иҳәеит, ишԥеилкаатәу ҳара аибашьрагьы усҳәан. Аибашьра, Гәыгәыца иҳәеит, убасҟак аибашьраҿы арыцҳара ыҟоуп, аибашьраҿы иҳәеит. Аӡәы уеиҳа деиӷьхар, егьи дшьыцуеит, иҳәеит, ара амалгьы ахьыҟалаз, аибашьраҿы амалгьы ахьыҟалаз ҟалеит, иҳәеит, абри амал иахҟьаз рацәаӡахеит, иҳәеит. Нас иара Сергеи Платон-иԥа Дбар изыҳәа аматериалқәа еидызкыло иԥсҭазаара даналҵ, иара амузеи ихьӡ ахышәц ҳәа ҳазҳәоз, Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Иашаҵәҟьаны ҳара иԥсы шҭаз Владислав Григори-иԥа ихьӡ ахаҳҵоит ҳәа ҳгәы иҭан, иара абас ажәа ҳадигалеит. Уи зегь реиҳа изықәнаго, иара иоуп ихьӡ ахышәц ҳәа, Иара убас егьыҟаҳҵеит аиааира 10 шықәса анахыҵуаз, ихьӡ абри ианеидаҳкылоз, даара акрызҵазкуаз ахҭысқәа сарҳәеит, иара иҩызцәа, абри Закан Нанба еиԥш иҟоу, Ашәба спикерс иҟаз, абри, ну, иааигәаны ивагылақәаз, иара иҿынтә ирдыруаз, абри аиҿыхарақәа иҟаз, абри аибашьра ашьҭахьтәи дызлагалақәаз, аха иҳәеит дара, макьана ибамкьыԥхьын абарҭ ҳәа, аха дара ирҳәо зегьы, ражәаҳәа зегьы уа ианысҵеит. Абри исҳәо зегьы зхысҳәаауа, иара игәыхьҵысра, ихьаа имаз, абри аибашьрагьы далсит, аха абри аиҩшара иҟалаз иара даара иқәыӷәӷәон абри. Нас уи иахылҵқәаз, изхысҳәаауа абри ибҳәаз азҵаароуп, иарбан аамҭазаалак абарҭ ҳара аибашьраан иҳамдыруа шаҟаҩы анацәа исарҳәода абри ашьышьақәа шыҟалаз. Абри зны Владислав Григори-иԥа сиазҵааит, хаҭала ҩыџьа рзы. Абарҭ ршьышьа ииашоума ирҳәо ҳәа. Ара акыр дхәыцын, ус иҳәеит: уи макьана адырра бара иаҭахӡам, иҳәеит. Ну, аҭоурых иаанарԥшуеит зегьы, иҳәеит. Ибгәалашәо, 37-тәи убри зегьы ааиҭит, убри игәалаиршәеит иара Лакоба изкны аматериал ӷәӷәаны ишеизигаз, ирацәангьы ишимоу, убарҭ зегьы шыцҵо, иара аибашьра аҟаларагьы, аамҭа цар иаҵазҵаз, ус иҟаз, ишыҟаз зегьы, уи ҭоурыхзар акәхап, ҳара иаҳлахьынҵазар акәхарын убри зегьы убас аҟалара, ҳара абас ҳхы ааҳарԥшратәы. Ашәҟәқәа ҭбыжьхьеит, иҭахаз ирызкны, ранацәа рыԥсы шҭаз ирацәаҩны брыхьӡеит, уи азыҳәан уал дуӡӡак ҳаҵаԥхеит ҳәа сыԥхьаӡоит. Убарҭ аҭоурыхқәа ирацәаны бгәы иҭыхоит, издыруеит, акы иадамхаргьы иаҳзеиҭабҳәар. Ранацәа абри уанрызхәыцуа, сара абыржәы еснагь гәыҵхас исымоуп абри, аха Аԥсны мишәакәа, Аԥсны ахы-аҵыхәа иҭахаз зегьы анацәа, урҭ афырхацәа зааӡаз анацәа даргьы фырхацәоуп. Абас ҭоурыхк шәасҳәоит уажәы, Аргәын Валера ҳәа дыҟан, Афон иԥазаҵәын, иара уаҳа аӡәгьы, иабгьы иԥсҭазаара далҵхьан, иан лыԥсы ҭан. Аибашьра аԥхьатәи амш азы иԥҳәыс лцәалтәымкәа дыҟан, аҭаацәара далеижьҭеи акгьы ыҵӡом. Умцан ҳәа диҳәеит, лысалам шәҟәы абра исымоуп, иара абыржәы ишәсырбар сылшон. Марттәи ажәылараан данцоз абри цәалашәара ӷәӷәак соуит цәгьала, лҳәеит. Суҳәоит, абыржәы заҵәык умцан. Уаҳа анышә сазҭо уда аӡәгьы сымаӡам ҳәа саниҳәа, ус сиҳәеит, илақәа хан, исхашҭуам, лҳәеит, иҭбаан, лҳәеит, иаалашан, сааигәыдикылан, ус иҳәеит, сан, сара сцаӡом, егьи дцаӡом, нас ара иааины ишәықәлар, нас иҟаҳҵои ҳәа исҳәо аҭак смоуӡеит, аха абас, лҳәеит, убри аԥхара сышгәыдикылаз ахаан уи еиԥш смырӡацызт, лҳәеит. Ишьҭан, уажә даҳбап ушьҭан, нас еишьаратә нышәынҭраҿы дырԥшааит иара. Аԥсны аиааира анага, лара асалам шәҟәы илыҩит абас: иахьа Аԥсны аиааира агеит, уара узышьҭаз ҟалеит. Иара Аргәын Валери. Аргәын Валера иан. Улымкаа, убри аиааира салаԥшыр сҭахӡам ҳәа, ахәшә лжәын аԥсҭазаара мап ацәылкит. Ҽаӡәы абыржәы ааигәа сыҟан, Џьынџьол ҩыџьа аҷкәынцәа ҭахеит, раб Аԥсны афырхаҵа иакәын, Афон, ран лхала дтәоуп Базба. Убас салҳәеит, иббома абри игылоу аҩнду, лҳәеит, агәар, амал, иалысхуеи, лҳәеит. Ҳажәлар иеимаркуп абри, ҳаҷкәынцәа зҭахеи ҳәа ҳҟарымҵан. Абри амал азы ҳәа акгьы иаԥсаӡам амал, лҳәеит. Амалгьы зҭахым, аԥсҭазаарагьы зҭахым, убас иҟамларыз ажәлар еидгылароуп, лҳәеит. Абарҭ рызегь дара анацәа, оумашәа иубаша, ргәы ихьзырҳәо дырмоузар акәхап, ирыҩуа Сыҷнава Даур ҳәа дыҟоуп, абри Гәлариԥҳа, иан Баҽатәи, Аҭҳаратәиуп. Ажәеинраалақәа лыҩит абас ирацәаӡаны. Убас дыԥҳәыс аамсҭашәоуп, лыбжьы мырдуцәак амузеи аҿы илыман дааит. Саныҟам, инаахбартлак сыбгәалашәалоит. Амни иахылыҩуаз, абас ачернила ахьыҟаз, абас алаӷырӡ шақәҭәаз сахәаԥшуан анылба, уи зны-зынла иамукәа сылаӷырӡ ансцәцалоуп, лҳәеит. Убас еиԥш иҟоу рацәаӡоуп. Кьтыр Ахба ҳәа дыҟоуп, абра лыҷкәын заҵә анышә даҭан убасҟак, абри аԥҳәыс мчыс илымоу сара исыздырӡом, рызегьы лдыруеит абри адосы ирыхәҭоу ҳәа акы даҿуп, абнахь шәҟәқәак дрышьҭоуп. Аҩны ашьҭахьоуп ҩыџьа лыҷкәынцәа анышә иалҭеит, Гагра ахақәиҭраан Барцыц Феруза абас лҳәон, аха игәхьаазгоит, абыржәоуп ингәхьааз, абри аиааира ааигәа ианалагалак, игәхьаазгоит лҳәон. Нас абри рыхьӡ ҳәаны драцәажәошәа, абас агәар дықәын. Гәыгәыца Џьыкырԥҳа зыԥсы ҭоу амузеи даҩызоуп. Шьаҿа-шьаҿа, хәыц-хәыц еизылгон аҭоурыхқәа, урҭ ргәалашәара дацынхоит, иахьеи уахеи дрызхәыцуеит. Лара диит Мгәыӡырхәа ақыҭан Шьаликәа Џьыкырба иҩнаҭаҿы. Иара Аџьынџьтәылатә еибашьра ду далахәын, уи ашьҭахь ақыҭа ашкол аҿы дырҵаҩын. Шьаликәа Џьыкырбеи Татиана Гәынԥҳаи ԥшьҩык ахшара рыман, ҩыџьа аԥацәеи ҩыџьа аԥҳацәеи. Аҭаацәара еиҵбы Гәыгәыца Аԥсуа университет далгеит афилологиатә факультет диплом ҟаԥшьыла. Аԥсны акультура аминистрраҿы аус луан, аус луан ашәҟәҭыжьырҭа «Алашараҿы», Гәдоуҭатәи акультуратә хан аҿы, Гәдоуҭатәи ақалақь администрациа аҟәша еиҳабыс. Гәдоуҭатәи ашколқәа рҿы рҵаҩыс аус луан, аха зегьы ирыцкны, 1994 шықәса инаркны, убасҟан Гәдоуҭа ақалақь аҿы иаԥҵаз аҳәынҭқарратә музеи афондқәа ԥсыс дырхоуп, уа аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дыҟоуп. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирызкны ашәҟәы рацәа ҭлыжьхьеит, урҭ рҭаацәа, ранацәа руаз акырынтә ақьаад ианылҵахьеит. Аха лхаҭа лцәажәара уагәыланахалоит, ашә аартны ҭынхарак уныҩналоит, урҭ аҭыԥқәа рҿы инхоит ииасуа, аха иҭоурыххо агәалашәарақәа. Урҭ рыбзоурала ҳаргьы ҳмилаҭны ҳанхоит, адунеи ҳанылоит. Урҭ зегьы злыцааиуа Гәыгәыца лхазы акгьы дахьашьҭамлаз ауп. Гәыкала-ԥсыкала ак снаҭандаз ҳәа акәымкәа, урҭ агәалашәарақәа, аҭоурыхқәа милаҭ хақәиҭрак иажәабжьны илыдылкылоит, даргьы лыцааиуеит. Урҭ лжурналисттә усумҭақәа рыхә ҳаракны ишьоуп, «Ахьӡ-аԥша» ахԥатәи аҩаӡарагьы ланашьоуп. Владислав Григори-иԥа иҿы лассы-лассы абри амузеи аргылара, абри аҟаҵара, нас аибашьра, ари ҳшаҿыз арахь ҳаиасит, амузеи азы санаарга сара аматериалқәа зегьы еидыскылон, абри Кьараз, абарҭ ихыҟаҳҵоз, иҟақәоу зегьы аибашьра ианалага аҽны Аҩӡба Зинон ҳақыҭсовет аиҳабы Ҷандаратәи сицны, Хагаа рҿы сыҟан, убра аҟами аԥсуа маҭәеи ҳгәны ҳаманы ҳшааиуаз аибашьра иалагеит рҳәеит. Убарҭ изкқәа зегьы убра иааныжьны Ҷандарантәи арахь сааит. Арҭ ара ишьҭаз уа Очамчыра рыштаб ҟарҵеит, уа амни иҟазгьы, ахьыҟаз, амни еизызгаз аматериалқәа зегьы акгьы анымхаӡеит. Аибашьра анеилга ашьҭахь инициативатә гәыԥ ҟаҳҵан, абри Баҭал Гәынба, Званбаиа Нанулиа дыҟан, Барцыц Заур, Ҭырқьба Витали, сара, абарҭ ҳазегь ҳаидгыланы, нас абри убасҟан иҟаз аидгылара, абри аӡәгьы, ҩышықәса аӡәгьы ԥара ҳауӡамызт, аха ҳара еидаҳкылон абри ахыбра ҳаҭара мап анацәырк, абри Владислав Григори-иԥа иҿы ҳцеит. Ателефон ҳасит, нас абас ҳнеир ҳҭахуп, уамашәа избеит иаразнак апрезидент иахьықәихыз иаҳҳәаз ҳҿамшәа, шәааи уаҵәы сааҭ 12 рзы, иҳәеит, ҳҩеит. Ҳанҩеи, Гиви Камыгә-иԥа, Павел Ҳаџьараҭ-иԥа ԥшны игылоуп, Баҭали сареи ҳҩыхәнеит, аха уажәы ҳшәаны ҳашԥани, иара акостиум шкәакәа ишәын, Баҭал Гәынба. Ашә ааиртын, саҭамыз иҳәан, арҭ аԥсшәақәа аареиҳәан, абра Гәдоуҭантәи уаа дуқәак музеик ҟаҳҵоит ҳәа рҳәеит, убарҭ шәаԥхьа исыдыскылоит иҳәан, аманҭра аԥхьа ҳидикылеит, убас игәы иахәеит. Сара зегь раԥхьа иргыланы сшәыцхраауеит, ииашаҵәҟьаны. Убри аԥҵара иԥиҵеит, ихәҭалеигеит, убри експонатқәа иаҳзааихәаз рымацара шаҟа ыҟоу, уа рыхыԥхьаӡара абыржәы иуада аҟаҵара иаҿуп, изхысҳәаауа, еснагь илаԥш ахын. Ҳмузеи анааҳартыз аҽны аус ахьынӡаиуаз есымша ҳамҭақәа ааишьҭуан. Убри асахьақәа зны иажьны ашәақь ааишьҭит. Ҽакала исҳәозар, абри амузеи аҟалара даара иҭахын, иагьахәҭоуп ҳәа, уа дахьықәгылазгьы иҳәеит, аамҭала ҳҭнықалақь ахьыҟаз Гәдоуҭа уи иахәҭоуп ҳәа. Уажәы ус рҳәоит, Гәдоуҭа амузеи, исҳәар сҭахӡам, иаҭахӡам, иҩагатәуп ҳәа, убасшәа ирыманы иқәуп, аха Иара иџьабаа ду. Амузеи даҽазны ҳазааҭгылар сҭахуп, даараӡа аџьабаа ацуп. Сара уажәы иаҳарак бзырлахҿыхша хҭыск сгәалашәар сҭахуп ҳазлалагаз. Исгәалашәоит, 80-тәи ашықәсқәа рылагамҭаз Едуард Шеварднаӡе ашәҟәы анизаҳҩуаз. Убра иҟан Хәыхәыт Бганба, Адгәыр Ҳаразиа, быԥшәма Аҭырқьба дыҟан, аха ҳара ишеилаҳкааз ала, Витали дзышьҭаз бара бакәын. Абас быҷкәынагьы дыҟан. Иашан? Ааи, уи днаргеит абри аурысшәа, аԥсшәаҿынтә аурысшәахь аиргара ҳакәык азы днаргеит, да. Шьазшәа сгәы иабоит. Мама. Аха иҟоума убри, ианызгьы сгәалашәаӡом убри. Ашәҟәы ыҟоуп, убри ашәҟәы иҟоуп, убри абарҭ усҟантәи аамҭа ибгәалашәозар, Владимир Платон-иԥа иааҳаимырџьыкаауаз акы ыҟаӡамызт. Амҩақәа қырҭшәалеи урысшәалеи заҵәык еиханы заҳа иҩуан, ахаҳә иҩалон. Абарҭ рызегьы изганы акружок аҿы, нас обком ашҟа иҳаманы ҳцон. Ара иҟалами Папасқьыри ҳәа иҟаз, аҭоурых зҩуаз, Зураб Папасқьыриоуп сызҿу. Абри Алықьс Папасқьыргьы, Олег Доменигьы, абарҭ ҳацхрааит дара абри ашьақәыргылараҿы, аха астудентцәа Шеварднаӡе ишҟатәи асалам шәҟәы ҳара иҟаҳҵар акәын, нас дара ахәаԥшуан. Убри Вахо Хагба иакәын изыҩуаз. Аи, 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 Вахо Хагба, да. Убас ишыҟаз акәымкәа, иара убри ахәҭак абри исымоуп. Убри убрахь ҳцаанӡа, убрахь иҳашьҭаанӡа, Владимир Платон-иԥа акоммунистцәа реизараҿы абри иқәҳаргылароуп, иҳәеит, азҵаара. Актәи акурс стәуп, апартиа салан усҟан, баԥхьоит, иҳәеит. Но аԥхьара, но урысшәала дунеихан бзиа избаӡом, сагьцәажәаӡом аԥхьарагьы, сзаԥхьаӡом, сҳәеит, мамоу, рҳәеит. Саныҩнала исхашҭӡом, акафедраҿ сыхәнеит, сшәан, ауаа санынроуп, зқьы иаҳаны итәоуп, иара дааигәахан, ус иҳәеит, ара ҳаҟоуп, ара сыҟоуп сара, бымшәан, бымшәан. Иара ила злаз дыҟаӡамызт, иааӡамҭацәагьы иара аума илшеит усҟантәи аамҭазы. Слафраҿыҵәҟьа ԥсышәала ицәажәоит, иҳәон. Аԥсуаа рхәыҷқәа аԥсышәала идырцәажәаӡом ҳәа усҟантәи аамҭазы. Ила иахьӡзи? Фыраҷа ахьӡын, Фыраҷа. Иахьа еиԥш исгәалашәоит. Аԥсышәала ицәажәоит, иҳәеит. Аԥсышәала ицәажәоит, иҳәеит. Иршьит иара убри ила игәы иалан аԥсшәа ахьеилнакаауаз азы ҳәа иҟарҵеит, иҳәон. Ус егьыҟан. Иԥшәмеи иареи рџьабаа цәгьала абри акружок иадан, хымԥада, Лиуда Хьибагьы иаргьы даара аџьабаа рбеит. Амузеи аҿы ишәҭахызи иахьа? Амузеи аҿы абыржәы, адунеи аҿы зегьы абри иҟалоит рҳәар. Уи акыр шықәса еибашьит, аха ирымыԥхеит аремонт азыҳәан аԥара. Убри еизго аекспонатқәа, Инна, бара ибдыруеит, абыржәы уаха аӡәы ателефон дасыр, амни ԥшаатәуп ҳәа, убри сыԥшааразы, абри, ну, лара излалап ҳәа аԥшәындыҟәрақәа уажә иҭыганы ишьҭашәҵа рҳәеит, иҭыганы ишьҭаҳҵар, иаҳагьы иԥхасҭахоит, дара ирҭаху аҳауа ыҟазароуп, иқәҵазароуп, ихҩазароуп. Убри аҟынтә, абри аҳақ, абарҭ дара, аԥси ҳақ зегь реиҳа иӷәӷәоуп рҳәоит, ани инрымухлак убри аҭакԥхықәра иуду, абри дара ртәы анысҳәо самхаҵәуоит, избанзар, дара шҵәуо исырҭоит, абарҭ рыԥсы ахьынӡаҭоу иаҳзеизгазоуп иаанхо, нас егьбашоуп. Абри иахьа иаҳҭаху ҳашәҵауазар, азалқәа зегьы ҟаҵаны иҟоуп. Аха изҭаҳҵо ҳамам, изқәаҳҵо ҳамам. Абри Владислав Арӡынба изку ауада абыржә 75 шықәса анихыҵуа, иаҳзаартуазар ҳәа ҳгәы иҭан, аха сыздырӡом, иаарту, иаҳзаамыртуа, ус игылоуп ауп, аекспонатқәа зегь саара иҭоуп, ишьҭоуп, агьи 75 шықәса зхыҵуа абри 41-тәи, 45-тәи ашықәсқәа 1500 инреиҳаны асалам шәҟәқәа ыҟоуп. Убарҭ рызегьы, абарҭ асалам шәҟәы ада абарҭ рыҳазырҭрақәа зҭақәаз ихынҳәыз ртәы, уи инамаданы иҳамоу абри зышәақәқәаз, иаҳҳәап, Мгәыӡырхәа қыҭан дынхоит Матуа, иаҳәшьа заҵәы даанхеит лара, лсахьа абри исымоуп, нас ишәсырбоит. Данцоз лашьа убас леиҳәеит, сбыҳәоит, акьаҿ, аибашьра еилгоит ҳәа дгәыӷуан, 10 шықәса ихыҵын, акьаҿ, усҟан напыла иҟарҵон арахәыцқәа, уи акьаҿ шыҟаҵо жәбар шәеилагоит. Лкьаҿқәа абни дышиз-шԥсыз ҩба изыҟалҵеит, иара хабарда дыбжьаӡит, Митиа ихьӡуп, 42-тәи ашықәсқәа раан, иахьа уажәраанӡагьы лыԥсы ҭоуп, аха абрахь лықәрахь данааи, амузеи иалҭеит абри, убра ишәымазааит саныҟамгьы, ихьӡ рҳәаратәы ҳәа, Ҭыркьыл Харитон ҳәа дыҟан. Аԥсуа маҭәа ашәҵара цәгьала аҽгьы дақәтәон. Иԥсуа маҭәа ҿаҵаны иҟан, знызаҵәык ишәиҵеит, арра ианиԥхьа иаҳәшьа ус леиҳәеит: саанӡа саҳәшьаҵәгьы асалам шәҟәы ҳамоуп убра, бгәы иаанамгааит аӡәы исҭоит ҳәа, сара ирласны схынҳәуеит ҳәа. Лара еиқәлырхит убри иԥсуа маҭәа, иара Украина дҭахеит, убра ашкол ихьӡахын, аибабарақәа рыман, лара лыҷкәынгьы абыржәтәи аибашьраан дҭахеит. Лара хара дымнеиӡакәа лыԥсҭазаара далҵын, лыԥҳа абри зегьы амузеи иалҭеит. Изхысҳәаауа, рмедальқәа роума, дара 41-тәи, 37-тәи ашықәсқәа, Виктор Кәыкәба дызхатәаз астоли дызқәиази, абри асаркьа змоу, абарҭ зегьы ҳамоуп, убарҭ ареставрациа аҟаҵара азыҳәа 180 000 аҭахуп рҳәеит, но дара шыҟаҵоу жәбар, ишыԥшӡоу жәбар шәеилагон, иара изку акәакь ҟаҳҵар ҳҭахын, инапҩымҭақәагьы акьыԥхь аҿы ирымбац ирацәаӡаны иҳамоуп. Кьараз абри 70 шықәса анахыҵуаз Лыхны ақыҭаҿы аматериалқәа анеизызгоз Арнауҭаа рҭаацәа рҿы Нестор Лакоба ипатреҭқәа акымкәа-ҩбамкәа исырҭеит. Иара абра абас сарҳәеит, дара аиуарагьы рыбжьан, абра лыԥсы ҭоуп Шпагина ҳәа Нестор Лакоба иҿы, иара Кьараз алахәыласгьы иҟаз, иара уа аусурҭа ахеилак аҿгьы аус зуаз ҳәа. Ладрес, лтелефон зегь сырҭеит. Усҟантәи аамҭазы аҩнытә телефонқәа ракәын иҟаз, сасит. Санасыз, ари ауаҩ дызмам, зықәра иҟоу рыҩноуп рҳәеит. Нас лыхьӡи лыжәлеи анысҳәа, ара дыҟоуп рҳәеит, ахԥатәи аихагылаҿы, аха лылақәа иабаӡом рҳәеит. Нас сара сҳәеит, Аԥснытәоуп амузеи аҿынтә. Усҟан амузеи ыҟаӡамызт, амузеи аҿынтә сазас убас 70 ахыҵра иамаданы, абас лҭоурых еилаҳкаар ҳҭахын сҳәан, инышәҭаху ҽнак шыбжьоу шәас, ара инышәҭаху шәааир ҟалоит рҳәеит зегьы. Усҟан абни зыхьӡ сҳәоз Владимир Сафарбеи-иԥа Инал-иԥа, иара убри ихатә ԥарала убрахьгьы арахьгьы абилеҭқәа сзамихит Москва. Усҟан адиктофон егьи ыҟаӡамызт, абри шәгәалашәо, абабинақәа аҭаны, амни сыманы сԥырит убра. Подольск сцеит, сахьнеиз, усҟан абри Денис Чачхалиа Москва аԥсуа гәыԥ иманы, аԥсуа гәыԥ иманы уа дынхон, аҵара дирҵон. Убра санхәԥҳа дыҟан, Мадина Ҭырқьба, дсыманы сцеит. Ҳахьнеиз, убасҟак убарҭ ҳԥылеит, лара аҩбатәи аихагылаҿы дтәан. Ҳаныҩхәна, сшәыргыл лҳәан, лылақәа иабаӡомызт лара. Дгылеит абри аԥсуаа ишыҟарҵо еиԥш. Убри убасҟак аԥсуаа драхцәажәеит, зегь раҳа изгәалҭаз Нестор Лакоба иҭаацәа, абри атәым сара лҳәеит, уа саннеи раԥхьа, лара даазга Кьыртава иоуп, абри атекстқәа ахырыҩуаз, ақырҭаа иоуп даазга, ус лҳәеит, атекстқәа рыҩреи рзыҟаҵареи, абри асалам шәҟәқәа рыҩраҿи, аурысшәаҿы ацхырааразы, нас дара уа даладыргеит, лара Кьаразгьы далалеит, лара уи ашьҭахь. Ну, далалеит ҳәа иҟарҵазар акәхап, но ус салҳәеит, абарҭ иахылыҩуаз азы акәхап. Еиҭалҳәон лара абри иан, лыхьӡ лзымҳәаӡеит, иан лҳәеит, даара акыр лҽылшәеит, аха, ну, Шьахәсна сҳәеит, аха дара ҽакар иларҳәозма сыздыруам, убас лҳәеит, убри афатә иаалгоз мчыбжьык хынтә даауан лҳәеит. Убри афатә иаалгоз амни Нестор Лакоба иԥҳәыс иааиҩшаны саргьы исылҭон лҳәеит, абри исзаалгон. Аӡә даалышьҭӡомызт лҳәеит, лара лҳәеит, Нестор иԥҳәыс лакәын, аха сара иааганы исылҭон. Абас арӡрақәа ианрылага лҳәеит, апаспорт сзыҟаиҵеит, ажәлатәым аҭаны, сара абрахь аара сылшеит лҳәеит. Нас сара лҳәеит, абарҭ исымаз аимадарақәа ирыбзоураны лҳәеит, абри лара сареи Нестори еснагь хылаԥшрак ҳзыҟаҵозар ҳәа ҳалагт, аха иауа иҟаӡамызт уа лҳәеит. Абри зегьы Нестор итәы ахьынӡеиҭалҳәоз абри аԥҳәыс дҵәыуон. Убас салҳәеит, но апатреҭқәа уантә аагахагьы сылымшаӡеит, аха хәҩык хәба-фба рҿынӡа иаазгеит, лҳәеит. Ианаазга, ишаны ирысҭеит, ихьӡалак сарԥшаар ҳәа сшәон, лҳәеит. Абри лара, абри исылҭаз асахьа, луадаҿы дахьыҟаз арамка иҭаҵаны иқәын. Лылақәа иабаӡом, убра агәҭаны далагылоуп лара, ахылаԥа лхаҵаны. Лылақәа иабаӡомызт, убри азоуп абас икьаҳәны ишыҩу. Еиҿкаау амузеи аҿы ҳамҭас Нестор Лакоба игәалашәара иазкны ҳаурыс бызшәала инҵаны иҟалҵеит. Уи илҳәеит лара убас иҵегьы, Нестор Лакоба исанишьахьан, лҳәеит. Аҽхәаԥхьыӡырбага ҳәа абри сиҭахьан ҩынтә, лҳәеит. Ну, цәгьала абас иҳаракны дихцәажәеит. Гәыгәыца Џьакырԥҳа аҭаацәа ссир аԥылҵеит. Лыԥшәма Витали Ҭырқьба дбалетмеистеруп Аԥсны аҳәынҭқарра ашәаҳәареи акәашареи рансамбль аҟны. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә культуратә ҵараиурҭаҿы арҵаҩыс аус иуеит, ирымоуп хҩык ахшара. Реиҳабы Шьаридан Ҭырқьԥҳа Аԥсуа университет аҿы англыз бызшәа длырҵоит. Ҳанифа Ҭырқьԥҳа аекономикатә ҭҵаарадыррақәа дыркандидатуп, Москва ақалақь амилаҭқәа реиҩызара Урыстәылатәи университет аҿы дырҵаҩуп. Даӡын Ҭырқьба Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет жәларбжьаратәи аҟәша далгахьеит. Гәыгәыца, ара ҳанааиуаз ашәаҿы бмаҭацәа ҳԥылеит, Леони Иулиеи. Иааи. Ара ԥсышәала иҳацәажәеит даара. Ибарҳәозеи иахьа? Бара сгәы убас иаанагоит, хҩык бымоуп ахшара, бара ибхылаԥшуеит ҳәа дара хәыҷқәоушәа. Ааи, ааи, дара сара исхылаԥшуеит. Бмаҭацәа ибарҳәозеи? Смаҭацәа еснагь алакәқәа бзиа рбон. Алакә, аԥсуа лакәқәа цәгьала бзиа ирбон. Зегь реиҳа бзиа ирбоит адаӷь ҟәаҿ-ҟәаҿ. Нас слакәқәа анынҵәалак, нас исхәыцуеит, нас ус сарҳәоит, иацы ус инымҵәаӡеит, иахьа ас инымҵәаӡеит, ус иҟан, ус иҟан, иахьа ас иҟалеит, ас иҟалеит ҳәа расҳәоит. Нас цәгьала бзиа ирбоит алакә азыӡырҩра, аԥсуа, ииашаҵәҟьаны аԥсуа дырраҭарақәа маҷуп ахәыҷқәа рзы ҳәа, убри сгәы иалоуп. Абарҭ дара ишырҭаху, абарҭ аурыс каналқәа ахәыҷқәа шәрыхәаԥшла. Схаҭа ашкол аҿы 25 шықәса аус азуеит, аҟнытә сгәы сыхьуеит абри ҳахәыҷқәа иахьа аԥсуа лакәқәа ҳәа иаақәхны, алакә хәыҷқәа еизганы, убригьы аҭыжьра умак аҭахӡам. Ак ҭыҵит, амни избеит, аха ахәыҷы ӡақәа рзы ҳәа ани дуцәоуп. Насгьы абарҭ ҳашәҟәқәа, аԥсуа хәыҷқәа аԥсуа школ ахь ицар ҳҭахызар, атекстқәа еилкааны, еилыркаароуп абри ирҳәо. Аха актәи акласс инаркны ҳара маҷӡак, шәахәаԥш, англичанцәа рышәҟәқәа шыҟоу. Абри ахәыҷы дызлацәажәо бызшәала еиқәдыршәоит раԥхьа. Дгәырӷьаҵәа иҵоит иидыруа бызшәа. Нас хәыҷы-хәыҷла ируадаҩтәуп. Иахьа шәахәаԥшуазар, аԥсуа школ ахь инеиуа ахәыҷқәа, ихнеиуа иҭабуп, аха 80% аԥсшәа рыздырӡом. Акласс дуӡӡаҿы иаҳҳәап, 20-ҩык ахьтәоу, хҩык аҷҷаҳәа иарҳәозар, 17-ҩык ирзеилкааӡом. Шәазхәыц арҵаҩы лҭагылазаашьа. Нас зегь реиҳа ибзиахон абарҭ ашәҟәқәа еиқәзыршәо, ашкол аҿы аус зуа арҵаҩцәа алархәны, убарҭ ридеиақәа алагаланы иҟарҵар. Шаҟа ԥсҭазаара, шаҟа ҭоурых, шаҟа хаҿсахьа гәылаҵәахузеи ииасхьоу аамҭа, шаҟа гәаҟра, шаҟа хьаа, шаҟа цәыӡ рылоузеи дара, аха ҳаԥсҭазаара ҵакы арҭоит, зны-зынлагьы ҳгәы шьҭырхуеит. Гәыгәыца Џьыкырԥҳа згәы камҳаӡо дреиуоуп, уи илдыруеит, ииасхьоу иахылҿиаауеит иҟалаша, зҭоурых здыруа иԥеиԥш даара дақәгәыӷуеит.